Selamat siang untuk kita semua. Perkenalkan, nama saya Justin Sinaga dari kelas PTA. Di sini saya akan melakukan perencanaan single line dan juga wiring diagram dari instalasi rumah tangga. Pertama-tama kita buka denah yang telah digambar sebelumnya, lalu kita letakkan pada kertas yang telah disediakan pada Microsoft Visio. Di sini saya akan melakukan contoh sedikit bagaimana membuat single line. Kita buka pointer tool, lalu kita pilih bagian line. Setelah itu kita tarik garis dari MCB sampai ke lampu. Setelah itu kita hubungkan lagi dari lampu ke MCB dan dari saklar ke lampu. Lalu kita buat juga ke arah kontak. Ya, seperti ini. Langkah selanjutnya adalah membuat jumlah kabel. Yang caranya adalah buka favorit dan telah disediakan di sini untuk jumlah kabel, fasa, ground dan netral. Kita arahkan ke lintasannya. Untuk sumber kita buat fasa netral dan ground. Untuk saklar fasa-fasa. Itu stop kontak fasa netral ground, dan untuk lampu yaitu fasa netral. Seperti itu. Ulangi langkah-langkah untuk lintasan lainnya, dan untuk mempersingkat waktu saya telah membuat gambar singlean yang sudah jadi. Berikut gambarnya. Ya. Di sini dapat kita lihat pada bagian kamar mandi, teras belakang, dapur, rumah makan, ruang tamu, teras depan, dan kamar 1, kamar 2 telah dibuat single line-nya beserta jumlah kabel masing-masing. Untuk selanjutnya kita akan membuat wiring diagram, di mana saya telah membuat denah dengan simbol-simbol wiring diagram. Adapun cara untuk membuat wiring diagram adalah seperti membuat single line tadi. Kita buka pointer tool dan pilih line. Kita mulai dari MCB, kita tarik ke arah sini, lalu tarik lagi menuju stop kontak. Dan dari stop kontak kita sambungkan sumber ini untuk bagian fasa. Selanjutnya kita lanjutkan ke bagian netral. Usahakan semua kabel atau lintasan tersambung. Dan kemudian kita lanjut dengan kabel ground.
Oke. Dan sesuai aturan untuk kabel netral yaitu garis putus-putus dapat kita atur dengan membuka line, lalu kita lihat pada dices dan kita pilih bagian ini, garis putus-putus. Dan untuk bagian ground kita dapat melakukan hal yang sama, lalu kita pilih bagian titik garis di sebelah sini. Kita lakukan hal yang sama pada bagian ini juga. Untuk mempersingkat waktu, saya telah membuat gambar wiring diagram yang sudah jadi. Kita hapus bagian sini. Oke, berikut gambar wiring diagram yang telah saya rancang. Oke, beginilah bentuk wiring diagramnya. Mungkin sekian penjelasan pembuatan single line dan wiring diagram dari saya. Saya ucapkan terima kasih.